Dagiti kang runa na damag, ita a biyernes. Libre a bakuna kontra iti measles rubella, jaya ti DOH kadagiti ubing. 23 abonggoy mati inuwaras ti DOH Region 1 para iti panakipatumpal ti bakuna kontra iti measles rubella iti Ilocos. Benguet HIV ordinance, mangpapigsa iti kampanya kan adang ti probinsya kontra iti HIV AIDS. Tulong ti DSWD kadagiti umili nga apektado iti bagyo kan habangat. Agtultuloy amay tandanon kadagiti masaknan. Padaanan ti live interview iti DSWD Cordillera. Kaawan ti supply ti danom iti daduma pa sa ti Basco Batanes. Mapasaran. Kabayatan na cash relief assistance kadagiti umili iti Nueva Vizcaya. Ipapaay ti DSWD. Ken iti damag Pinoy abroad. Manangrambak iti Cordillera Day sa Jay South Australia. Nabaligi. Naimbaga Cordillera ken Ilocanja. At yung dagiti kang runan ken nababara damag itanga aldaw. Umuna kadagiti kang runa na damag iawawis ti Department of Health ti panangipabakuna dagiti naganak kadagiti ubingda kontra iti kamoras tapno maprotektaran dagitoy iti nasawa sakit. Ti bakuna ket maipapaay a libre. Agtalag ti ahensya iti suporta dagiti naganak iti daytoy. Libre ti bakuna para kadagiti ubing. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Napatag-unay ang mapabakunaan iti anak nga ubing. Gaputa saan pay unay ang nabilag ti immune system dagitoy, isot gapuna ang nalakada ang makaptan iti nagduduma a sakit. Ti panagbakuna ket epektibo ken natalged a pamayan tapno maprotektaran dagiti anak iti nagduduma a klase ti sakit. Sigunday ta iti Department of Health. Vaccines are effective. Exactly 50 years ago, our country's national immunization program began. Since then, millions of Filipino kids had been and continue to be protected against vaccine-preventable diseases. Ginundawayan ni Joy Christine, maysa nga ina nga ipabakuna ti anak na nga agtawan ti upat. Iti na iyuswat a measles rubella supplemental immunization anaangay iti Baguio City Health Services Office. Sigun kenkwana pinabakuna na ti anak na gaputa mamati iti bisa ti bakuna. Siyempre for for prevention na lang din. Kasi mahirap pag nadapuan na siya tapos yun ka pa magagamot. Sigun iti Department of Health Cordillera, dakkel ti maitulong dagiti naganak ti programa tapno makaalukoy damet iti daduma a naganak amang ipabakuna kadagiti anak da. Inyunay-unay ti opisina, anatalged dagiti bakuna. First, we would like to emphasize that vaccines are safe. The science behind life-saving immunization had been proven time and again. It is one of the most important medical innovations in history. Iti datos ti CHSO, may sa akaso tinairecord ang nakaptan iti measles ken rubella as of August 3, 2026. Idi napalabas atawan, nakairecord damat iti upat a kaso iti measles ken 2 iti rubella. Kadagiti naganak a panggapda nga ipabakuna ti anak da, mabalin nga agturong laang kadagiti bukod da a district health centers wenno iti CHSO. Daytoy a bakuna ket maijaya a libre kadagiti ubing. At kung meron po silang nakitang mga umiikot, i-subject na rin nila ang kanilang mga anak from 6 months to 59 months sa additional na measles and rubella immunization. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. May naigitiday ta damag manarimaan ti panangipabakuna or panagbakuna ti Department of Health Region 1 kadagiti ubing iti Ilocos Region kontra iti measles rubella. 23 a grupo ti agtigtignay para iti daytoy. Adda detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian.
23 teams tinwaras sa Department of Health Region 1 para iti measles, rubella, supplemental immunization activity wano Mr. Sia iti Ilocos Region anang rugi iti August 10 aging August 21. Tunggal 5-member team ket buklan ti doctors, nurses, medical technologists ken health program officers tapno mangipaay iti bakuna, field supervision ken technical assistance. Ti deployment ket adaan panggep amang suporta kadagiti local health workers para iti panakabakuna dagiti ubing nga agtawan iti 6 aging 50 ket 9 a bulan nang runa kadagiti adda iti nasusulinek a lugar ken dagiti komunidad a naapektaran ti layos gapu iti kallepas a bagyo ken habagat. Sigon iti DOH, puntiryada bakunaan kontra iti kamuras ti 95% tinasruk 400,000 nga ubing iti Region 1. As of August 12, 2026, di manunan itinasrok 59,000 wano katukad ti 13.4% dagiti ubing tinabakunaan iti Region 1. May basar iti age group, nasurok 8,000 dagiti nabakunaan nga agtawan iti 6 aging nga 92 a bulan. Nasurok 11,000 met dagiti agtawan iti 93 aging nga 23 a bulan bayat a nasurok 39,000 dagiti agtawan iti 24 aging ga 50 a bulan. Iti tunggal probinsya, nabakunaanan dagiti nasurok 13,000 iti Ilocos Norte, nasurok 8,000 iti Ilocos Sur, nasurok 9,000 iti La Union, nasurok 27,000 iti Pangasinan, ken nasurok 8 iti Dagupan City. Kagiddan iti dayta, maguyguyogoy dagiti naganak nga ipabakuna dagiti anak da. Namingsan pay nga impaganetgat ti ahensya, ti kinatalgad dagiti bakuna, panagbalinda ito nga epektibo ken libre. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian. Ipatumpalan ti probinsya ti Benguet ti province-wide response kontra iti panagwaras ti sexually transmitted infection nga HIV ken AIDS kalpasan ti panakapirma ti Benguet HIV ordinance. Papapigsan ti ordinansa ti panagreget ti probinsya kontra iti STI HIV AIDS prevention baban iti voluntary and confidential testing, treatment and referral, community education, psychosocial support ken proteksyon kontra iti diskriminasyon mainay iti HIV. Iti ordinansa na ituding ti Agosto 9 iti tunggal tawen kas Provincial Indigenous Peoples HIV Awareness Day. Maigdan iti National Indigenous Peoples Day tapno mitandudo ti panakamu iti HIV ken culturally responsive health interventions kadagiti na insigudan nga umili. Agserbi ti Provincial Health Board kas Provincial AIDS Council suportado ti Multi-Sectoral Technical Working Group. Iti sabali pa damag na iawi din iti Baguio City iti bagiti may sa PDEA agent tapimong sa iti bypass operation ijay tawi-tawi. Naipaayan iti maudi panagrem ti Philippine Drug Enforcement Agency ken Intelligent Officer 1 Inferni Jim Dayag may sa PDEA agent at tubo iti Baguio City. Pimusay ni Inferni Jim Dayag kalpasan tinapasamak nga enkwentro kabayatan ti anti-illegal drug operation ijay bungo tawi-tawi iti aldaw ti Domingo. Dinayaw ni PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres ti dedikasyon ken kinatured ni Dayag. Kabayatan na pimusay matimay sa atubo iti Cordillera, itinapasamak nga ambush ijay sitio Kasambuhan, Barangay Tagbak, Indanan, Sulu. Nabigbig daytoy ani Corporal Aldrin Wanson, Manipod Mountain Province, ken Kalinga, bayat anadangraan ti kadwana nga agpada akameng ti 41st Infantry Battalion, 11th Infantry Division ti Philippine Army. May basar iti report, pasubli dagiti soldado iti 11th Division Training School, iti pinalpaltugan dagitoy iti riding in tandem. O mapapila ti 11th Infantry Division iti komunidad para iti panakabigbig dagiti suspect. Ngayong hapon, alamin din natin ang latest update sa mga intervention o tulong ng DSWD Cordillera sa mga apektadong residente ng Cordillera dahil sa mga bagyong nagdaan at sa nararanasang habagat. Nasa opisina ng ahensya si Christine Bornolia Sabaway. Christine,
Dumami ba ang mga pamilyang apektado ng mga bagyo at habagat sa rehiyon? Breves, andito tayo ngayon sa Regional Operations Center ng DSWD CAR at nakikita naman nating tuloy-tuloy ang monitoring na ginagawa ng ahensya sa mga apektadong lugar sa iba't ibang lugar dito sa Rehiyon Cordillera. Makakasama naman natin ngayong hapon ang Officer in Charge ng DSWD na si Sir Enrique Gascon Jr. para magbigay ng update sa kasalukuyang sitwasyon o yung mga apektadong pamilya dito sa Rehiyon Cordillera dahil nga sa mga naranasan nating nagdaang bagyo at nitong habagat. Magandang hapon, Sir Enrique. Sa ngayon po, kumusta po ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa rehiyon dahil nga po sa naranasan nating mga weather disturbances at itong habagat? Unang-una sa latest na data natin, nandyan nakikita nyo, 48,023 lahat na pamilya ang apektado dito sa Cordillera at 136,000 plus na individuals. So nakapabilang dyan yung mga 402 barangays sa lahat ng barangay dito sa Cordillera. Maaari po ba naming malaman kung ano po yung latest data ho ninyo, kung ilan pa po yung mga nasa evacuation center ng mga family at kung ano po yung mga tulong po na naibibigay ho natin sa kanila? Overall, yung displaced families natin nasa 261 lahat, tapos 1,000 plus equivalent persons. So, pero ang nasa evacuation center natin ngayon, 71 families na lang sa Benguet and Baguio City. So, bale 18 evacuation centers na lang ang natira na naka-open. Sir, may mga napabalita rin o may mga naulat po na sa iba't ibang lugar may mga landslide na naranasan. Paano ho ang pagresponde ng ating opisina sa pagbibigay ho ng tulong lalo na ho sa mga malalayong lugar? Unang-una, meron tayong preposition goods doon. So, kahit wala pa yung sakuna, nandun na yung ating mga food items, non-food items, para anytime na kailangan nila, pwede nang i-access doon. Doon naman sa mga areas na wala tayong malapit na warehouse, kasama naman natin ang ating local government units, ang PNP, uniform personnel na magdala ng goods. Gaya nung nakita natin sa isa bandang Langiden, talagang dinala natin yung ating mga food items doon sa evacuation center. Ano naman ho, sir, yung mga kinaharap nating challenges bilang isa sa mga ahensya o opisina na nagre-responde po tuwing may ganitong bagyo o may nararanasan ho tayong bagyo sa rehiyon, lalo na nga po at may mga landslide pong naitala? Unang-una yung pag-transport ng goods, kaya talagang minamabuti natin na magkaroon tayo ng mga malapit last mile warehouses, lalong-lalo na sa GIDA areas natin para mas mabilis yung access. Kaya yun yung talagang ginawa natin. But meron talagang ibang areas na walang ready na warehouse, kaya doon yung ginagawa naman natin doon, nag-i-imbak tayo ng food and non-food items sa mga evacuation center para mas mabilis yung access ng ating mga affected families. Anong mga lugar ho o anong mga probinsya ng rehiyon kung saan ho tayo nahihirapan na rumesponde lalo na ho sa pagbibigay ng mga tulong ho sa mga apektadong pamilya? Sa ngayon, yung sa area ng Abra, kasi yun nga, kailangan mag-cross ka doon sa river, kasi maraming mga flooded areas doon. Pero sa tulong naman ng ating local government units at saka mga uniform personnel, nadadala naman natin yung mga goods on time doon sa affected families. Sir, nasa kabilang linya ho natin ang ating mga anchor na si Breves at Ala para ho sa karagdagang katanungan. Breves, Ala? Yes, maraming salamat, Christine. Good afternoon, sir. Si Breves Bulsa po ito, sir. Nabanggit po ninyo kanina na may mga tulong ang opisina na ibigay sa mga apektadong pamilya ng nagdaang bagyo at ngayong habagat. Kumusta naman po ang pagbibigay natin ng tulong sa mga liblib na lugar dahil dito sa Cordillera marami ng slides, lalo pat apektado ang ating mga kalsada. Paano natin na ipapaabot itong mga tulong na ito, sir? Unang-una, nakapagpaabot na tayo, sir, ng almost more than 13 million worth of assistance. Yan ay mga food packs,
15,000 plus na family food packs, ready-to-eat food na 272 at mga drinking water na 85 na mga drinking waters. Tapos non-food items naman ay almost more than rather 10 million na worth of non-food items ang naibigay na natin. Yes, sir. Ano po ang aksyon natin, sir, kapag ang naibigay natin tulong ay kulang at kumulang din or kulang din ang naibibigay na tulong ng lokal na pamahalaan? Ano po ang koordinasyon na dapat gawin ng mga LGU sa ating mga opisina, sir? Unang-una, ang unang rumeresponde talaga ay ang ating local government units. Ang DSWD ay laging nakahanda para magbigay ng augmentation support para sa ating mga local government units. Kaya meron tayong mga preposition goods sa area nila, sir, para just in case na magkulang na yung kanilang kapasidad, pwede na nilang i-request yung ating food and non-food items na available sa ating warehouses para doon na nila kunin agad-agad yung kanilang kinakailangang assistance. Thanks. Thank you, sir. Panghuli po sa akin, sir. May mga casualty na naitala po sa ating region, sir. Yung mga may namatay at may mga nasugatan. Kumusta po ang tulong na naibigay sa kanila, sir? Oo. Yun yung nakakalungkot kasi meron tayong 15 na naitala na death at saka 14 na injured dito sa region. Nakapagbigay na tayo ng ating assistance doon sa ating mga victims. More than 2 million na ang naibigay natin na worth of assistance sa ating mga victim families at saka yung mga pamilya ng injured, pati na rin yung other affected families. Magandang hapon po, sir. Si Ala Sungduan po ito. Karagdagang katanungan po para sa mga naitalang partially at totally damaged na kabahayan sa riyon. Paano makakapag-avail ng tulong pinansyal o emergency cash assistance mula sa DSWD ang mga apektadong pamilya? Nailista man o hindi sa database natin, ano po ang kailangan nilang gawin at paano po ang proseso? Unang-una, Ma'am Ala, kailangan nilang mag-report sa kanilang barangay para ma-include sila doon sa ating report din na isasubmit dito sa region. So kapag na-include sila sa ating report, i-refer naman natin sila sa ating crisis intervention section para mapuntahan sila at mabigyan ng immediate assistance. So nakapagbigay na tayo actually ng 345,000 para sa mga partially damaged houses at 40,000 mahigit doon sa damaged houses, totally damaged houses naman. Sir Gascon, sa mga naitalang missing individual, ano po ang agarang tulong ng ahensya para sa kanilang mga pamilya? So far, wala na po tayong naitalang missing, Ma'am Ada, kasi nahanapan na sila. Yung latest ay sa Atok. Balet meron tayong 3 death doon sa Atok, Benguet. Sir, panghuli na lamang po, yun mensahe po ninyo sa ating mga kababayan at ano ang mga paalala sa kanila habang nararanasan pa rin ang pag-ulan sa bahagi po ng Rion Cordillera. Unang-una, patuloy kasi yung pag-ulan. 2 linggo na hindi tumitigil. So, paalala natin sa ating mga kababayan na makinig sa mga abiso ng ating barangay, local government officials, kasi sila ang nakakaalam kung kailan kailangan na tayong lumikas at sumunod po tayo sa kanilang mga direktiba para sigurado tayo na magiging safe ang ating family. Importante po ang buhay kaysa yung mga kagamitan. Kaya pumunta na lang po tayo sa evacuation center kung kinakailangan at nakahanda naman ang DSWD na umalalay sa mga pangangailangan nila just in case na meron tayong mga affected families. Maraming salamat sa ating OIC ng DSWD CAR. Breves Ala, patuloy ang monitoring o tinututukan ng DSWD ang mga sitwasyon ng ating mga apektadong pamilya sa iba't ibang evacuation center dito sa rehiyon. Katuwang ang mga LGUs at iba pang opisina. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa DSWD CAR. Christine Bornolia sa Baway para sa Bayan.
Kailan bambantay ti pag-asa ti low pressure area iti ruar ti Philippine Area of Responsibility. Agtaltalinmet as southwest monsoon meno habagat ti maituntunda iti naulop at tangatang daan patupatok a panagtudo ti mapasaran iti lokalidad. Kanayunan nga update iti sasaaden ti panawen ipaay ni weather specialist Kathleen Labangco manipod iti pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na ulit panahon ngayong araw ng August 14, 2026. Patuloy pa rin po nating binabantayan itong sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, ito pa lamang po ay isang low pressure area at huling namataan sa line 2,040 km east of extreme northern Luzon. At sa ngayon, mayroon po itong medium chance ng bagyo. Ganito man, palayo naman po ito ng ating bansa. At ngayong araw, southwest monsoon o hangin habagat po itong nakaka-apektong sistema ng panahon ngayon dito sa Luzon, pati na sa western section ng Visayas. Kaya asahan po natin sa Zambales at Bataan ang occasional rains dulot hapon itong hangin habagat. Para naman dito sa buong Benguet Province, kasama na ang nalalabing bahagi ng Cordillera region, pati na ang Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, nalalabing bahagi ng Central Luzon at Antique, ang maulap na halangitan na may kalat-kalat sa pagulang kulog sa ilat, tulad pa rin po itong hangin habagat. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, Aklan at Capiz, bahagyang maulap hanggang sa maulap na halangitan po na may mga posibilidad ng isolated rain showers at thunderstorm naman ang inaasahan, dulot pa rin po nitong hangin habagat. At sa nalalabing bahagi ng bansa na hindi nabanggit, yung mga lugar na hindi nabanggit po, generally fair weather condition ang inaasahan kaya ng panahon na may mga posibilidad pa rin ng isolated rain showers at thunderstorm, dulot naman po ng localized thunderstorm. At inaasahan po bukas ang paglaro ng temperatura mula 70 to 35 degrees Celsius sa buong Northern Luzon. At yun nga po, for this weekend, asahan po natin ang rainy condition dahil na po cloudy skies with scattered thunderstorm po yung naasahan natin na lagyan ang panahon natin ngayong weekend. Sumikat ang araw kanina 5:41 at tulog ng 6:04 ng hapon. Dito po sikat Labangco yung kanta Bayat Tagapanayam. Bukod sa ulit panahon mula sa Diwas Pag-asa Baguio. Maraming salamat. Pagyamanan iti dayta nga update weather specialist Kathleen Labangco manipud Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayon nga updated iti sasaan ti panawen ken agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Kaawati supply ti danom iti daduma apaset ti Basco Batanes. Mapaseran! Kabayatan na cash relief assistance kadagiti umili iti Nueva Vizcaya. Ipapaay ti DSWD. Dagitakan da dumapay adamag kalpasan na gitoy. Ngayong Biyernes. Hep, hep! Pause muna tayo sa isyu at serbisyong lokal dahil ibibida muna natin ang mga boses ng mga kabataan sa mga usaping pambansa. Kasama ang bagong batch ng Schoolmates Barkada, tutukan ang balitaktakan tungkol sa impeachment trial, school violence, at iba pang napapanahong usapin sa social media. Sinabi na yung confidential funds in totality is 612.5 million. Tinatanong sa'yo ng teacher na, ay, ganyan ba yung tinuturo ng magulang sa inyo? Hindi naman masama makiuso. Hindi naman masama makibagay. Pero yung limit lang talaga. Kita-kits sa special episode ng Schoolmates sa Norte, Season 4, After School Edition. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gato, live dito lang sa PTV. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan,
kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Iti Cordillera Economic Development Master Plan para iti Ifugao Rice Terraces na pagsasaritaan kabayatan na assessment iti nabara nga slow protection iti Governor Bado Dangwa Road iti Benguet insayang ka ti DPWH. Kanayon na detalye sang bay ni Angel Kim Pengosro. Nakitaripnong ni President Ferdinand Marcos Jr. kadagiti pan nakabagi ti Palafax Associates kan Palafax Architecture Group Incorporated tapno mapagsaritaan ti naisingasing a comprehensive urban, environmental, infrastructure and economic development master plan para iti Ifugao Rice Terraces kan kabangibang a komunidad. Tisingasing kat na ipangmaysa iti panakapreserba ti kultura ti Ifugao kan panakaparangay ti turismo kas paso tinalawlawa a plano para iti sustainable development ti lugar. Karaman dito iti panakamintinir dagiti rice terraces kan traditional nga estilo iti panagtalon, panakapapigsa ti panagbiag dagiti nainsigudan nga umili, kan panakaitandudo ti community-led tourism. Idilaeng kalman, narba ti slow protection iti Governor Bado Dangwa Road, particular iti Bangho Daklan iti Tublay, anang apektar iti kalsada. Dagusmot anang isayangkat iti on-site assessment dagiti opisyal ti regional ken district engineering offices ti Department of Public Works and Highways tapno i-assess ti agdama a kasasaad ti lugar. Mabalbalakadan ti publiko aliklikan ti apektado a paset ti kalsada. Iti Mountain Province, naipaayan iti pondo manipod iti Presidential Assistance to Barangays babaen iti Social Civic Projects Fund ti sanga gasut 40 ket 4 a barangay ti probinsya iti sidong ti bawat barangay makikinabang program ni President Ferdinand Marcos Jr. Sigon iti liga ng mga barangay, 28.8 million pesos ti pakabuklan ang maiwaras a pondo iti amin a barangay iti probinsya. Tunggal barangay kat naikan iti 200,000 pesos. Tinaypaay a pondo kat mausar para kadagiti development projects ti barangay, apakairaman ng ti scholarship para kadagiti graduating college students, kanda dumapay a proyekto a naipasa iti liga ng mga barangay. Iti probinsya ti Ifugao, malalukoy dagiti naganak nga ipabakuna da dagiti anak dangag taon iti 6 aging 59 months iti measles ken rubella babaan ti measles rubella supplemental immunization activity. Ti measles rubella supplemental immunization activity lokal a pagaammo kas ligtas tigdas ket libre a kampanya ti panagbakuna iti intero a pagilian nga idawluan ti DOH iti intero nga Agosto. Panggap ti kampanya asalakniban dagiti ubing agtawon iti 6 aging 59 a bulan kontra iti measles ken rubella a makaakar unay ken mabalin a napeggad a sakit ti ubing. Vaccination is one of the safest, most effective and most proven ways to protect our children and our communities from vaccine preventable diseases by ensuring that every eligible child receives the measles rubella vaccine. We not only safeguard their health but also help prevent outbreaks and protect those who are most vulnerable. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Iti Region 1 relief operations ijay La Union agtultuloy. Nasurok 4,000 a relief packs na iwarasan. Kabayatan na generator sets na iwaras iti tunggal barangay ijay Batak, Ilocos Norte. Daduma detalye isang bay ni Bridget Marcasi, Pangusfian.
agtultuloy ti may patpatungpal a relief operations ijay La Union para karagiti komunidad nga apektado ti nagsaruno a panagtudtudo ken panaglayos. Dumano ni ti 4,394 nga agkaysa family food packs ken nasurok 2,000 a non-food items ti naiwaras manipod idi August 5. Saan na parikot dagiti bumarangay ijay Batak, Ilocos Norte, ti brownout tunggal panagtutudo gaputa impaayan ti city government dagiti 43 a barangays ti ili. Iti sagay sa 9 kilowatt silent type diesel generator sets. Naiyunay-unay anaiwaras dagiti generator sets tapno adda ti maaramat dagiti umili tunggal mapasaran ti brownout nang runa tunggal kabayatan dagiti kalamidad. Opisyal matan nga deklara ti LGU Santa Barbara Pangasinan ti state of calamity gapo iti panaglayos a mapaspasaran ti ili. Malaksit iti dayta, dakkel matan ti danyos a nailista gapo iti bagyo ken habagat kalpasan a naapektaran ti 5,061 a pamilya manipod iti 15 a barangay pakairamanan dagiti sanikwa, agrikultura ken infrastruktura. Babaan iti state of calamity, mabali na maaramat ken mapapartak ti panakairwar ti pondo para iti panakaipaay dagiti interventions, rehabilitations ken assistance iti nagbalin nga epekto ti bagyo ken habagat iti lugar. Ti Santa Barbara ti may 3 a munisipyo ti Pangasinan anang ideklara ti state of calamity, sumarsaruno iti Mangaldan ken Dagupan City. Tapno makatulong kadagiti LGUs a nakaroan apektaran ti bagyo ken habagat nang ipaay ti Office of Civil Defense Region 1 ti augmentation iti non-food items ijay La Union ken Pangasinan. Karaman kadagiti impaay dati 5,000 a bottled water. Nasurok 1,700 a family hygiene kits, nasurok 9,000 a shelter repair kits, 180 a family packs, ken 750 a sleeping kits. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti Damdamag Region 2, kaawan supply ti danom iti daduma paset ti Basco Batanes mapasaran iti sumagmamanungal daw. Kabayatan na 4 a boarding houses iti Tuguegarao City na iparikip kalpasan ang naduktalan nga awanan iti umno a permiso ti masaknan. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. Iti Batanes, may 3 nga aldaw at tartarimaanan ti Basco Water System, tinadadal a water pipelines ijay Mount Iraya, ang nakaapektaran ti water supply ti daduma a lugar iti Basco. Kabayatan na, manarimaan ti panakasukat ti water pump iti Barangay San Antonio. Apektado mat ti sumagmamano a sityo nupay manamnama a may sublit ti supply ti danom, kalpasan ti 24 nga oras. Iti mat Nueva Vizcaya, nang rugin ang mga ibunong ti DSWD iti cash relief assistance para kadagit a group 7,800 a marigrigat asang kabalayan iti probinsya iti sidong ti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport Program. Tunggal benepisyaryo kat makaawat isag 2,000 pesos ang monthly assistance agingga intun Disyembre. Dagiti kwalipikado a benepisyaryo kat manipod iti listahan ti Philippine Statistics Authority babaan ti community-based monitoring system. Kabayatan na, 10 million pesos a 2-story PWD Rehabilitation Center maipasdak iti Nueva Vizcaya babaan iti DPWH ijay Barangay Magdaysay, Bayumbong. Tinasawa pasilidad kat para iti therapy rooms, training rooms, ken children play areas a maka-accommodate iti nagduduma a kita ti disabilities. Manamnama amal pas ti DPWH ti proyekto iti unag ti 115 calendar days. Ken iti Cagayan, cease and desist order na iserbi iti 4 a boarding house ken maysa a sari-sari store ijay Barangay Caritan Norte, Tuguegarao City. Kalpasan na naduktalan dagiti masaknan nga awananda iti kaskanan a permit ken dadumapay a dokumento para iti operasyon da. Naipaayan da iti maysa a bulan ang mga proseso iti dokumento da. Ngem napaay da. Kabayatan na, agtultuloy ti panangisayang kat ti City Joint Expectorate Team, iti inspection ken monitoring kadagiti establishmento iti naduma-duma a barangay iti Tuguegarao City, tapno masigurado ti panagtungpal da kadagiti paganurutan. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Padaanan iti Damag Pinoy Abroad, panangrambak iti Cordillera Day sa Jay South Australia. Napaligi, dayta kanda dumapay adamag, kalpasan na gitoy.
Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance, because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat, yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Iawawis ti Reserve Command ti Philippine Army 14th 1st Community Defense Center 14th Regional Community Defense Group ti patungpal da blood donation activity inton bigat. Maangay ti blood donation iti covered court ti Benguet State University. May turong dagiti maurur adara kadagiti pagagasan tapno maalay-ayan ti biag dagiti agkasapulan iti dara. Paset ti maurnong adara ti supply maipaay kadagiti kameng ti Philippine Army a pakiramanan dagiti regular a soldado, reservist, ROTC cadet, civilian human resources, dependents, can deserving civilian entities. Nagbibinadang dagiti kamang ti PNP kan AFP iti pangipaay iti tulong iti lokal na gobyerno ti Banawe para iti food assistance rice distribution project para kadagiti agkasapulan a komunidad. Karaman asimuporta dito iti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company at timulong kadagiti staff ti LGU Banawe iti panag-unload iti pakabuklan at talugasot ket 30 a sako ti bagas. Dagitoy ket para iti komunidad ti Kinakin Banawe Ifugao. Ti aktibidad ket ni patumpalmet iti Banawe Municipal Gymnasium iti barangay poblasyon a pakasarakan ti staging area dagiti relief good. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti parangipaay iti serbisyo komunidad. Baligi iti panagrambak ti Cordillera Day iti South Australia no sa dino na itumpok iti tawid a kultura iti panangidaulo ti Igrot Community sa Jay. Daytoy iti detalye.
Kastoy karagsaken na pon kay papanaan ti panagrambak ti Cordillera Day iti South Australia, anang tipon kadagiti igorot community iti daytoy a lugar. First ever a celebration daytoy ti Cordillera Day ti igorot community in South Australia. Iti parangidaulo ti Cordillera Social Club of South Australia, ngay matmaton ti chairman ani Eleanor Dominguez. Wagas daytoy tapno mapagkaykaysa dagiti kailyan iti nasao a lugar. The celebration means that we value the rich cultural practices of our region, those that were formed and established by our ancestors. Its end goal will be safeguarding these cultural practices by means of passing it to the next generation, not just by words, but most importantly by making them observe and practice them in real life. Naiparangken na ibida dito, dagiti na dumaduma a customs and traditions iti innem a probinsya ti Cordillera, nga Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, kan Mountain Province. Sigun kini Frylan Venus Carpio Datic, ang membro iti organizing team for Cordillera Day, naadaan iti cultural performances, parada iti naidumdumaken na maris a cultural attires, traditional games, kan panagtukar iti gangsa, kan sulibaw at traditional drum. Tinapintas pay, aktibo a pimasat dagiti ubing kan agtutubo iti performances, suot dagiti igorot attire. We should always celebrate Cordillera Day, especially as Igorots away from the Philippines or being abroad, to at least trace our roots, to show our kids our traditional dances, our cultural heritage. Napaang mga met ti Cordilleran, ani Consul General Jesus Domingo, ang nagserbikas kang runa na bisita kan manao iti okasyon ng runa iti panang taginayon iti napintas a kultura ti Cordillera. As a Kankanai myself, I am very proud and most pleased that the Cordillera Social Club has put on a fantastic show, an evening and fellowship of presenting the best of our cultures of the Cordilleras, our Igorot region, drawing from our Cordillerans all over South Australia. One of the most impressive gala events I've ever seen in my term. Nirambakan damot lang ti buwan ng wika, anang pabilgbay kadagiti sao iti Cordillera. Ti aktibidad ket dinarayan met dagiti bisita, karaman dagiti taga Sabali a Pagilian. Laglagi pun tayo nga awan resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo, ket Pinoy. Iti pakasaritaan ti Pilipinas, panggap iti gubat, amoyo kadinga adati sinsinan gubat, iti nagbaetan dagiti kan ganet, tapnulaang maalilaw dagiti Pilipino idi, at parang ni Angel Kim Pingosro. August 13, 1898, napasamak ti sinsinan agubat ti soldados ti Amerika ken Espanya. Daytoy agubat ket naawagan iti mock Battle of Manila. Gaputa, nagtulag dagiti nangat-ngatong nga opisyal ti militar ti dua a kampo, tapno isayangkat ti gubat ken lukwen dagiti Pilipino a sumrek iti syudad. Nagtulag ti dua a kampo nga isukot Espanya ti Manila City iti Amerika, asaan amadlaw dagiti Pilipino isu nga impatong palda ti plano. Idi 1898, makilablaban idi ti Espanya iti Estados Unidos iti Spanish-American War. Kagiddan dayta, makilablaban dagiti Pilipino a revolusyonaryo, tapno agpatingga ti turay dagiti Espanyol iti Pilipinas. Kalpasan a pinarmek dagiti pwersa ti Amerika ti Armada ti Espanya iti Manila Bay idi Mayo 1, 1898, nalitmot ti Manila kadagiti pwersa ti Amerika ken Pilipino. Narigat ti kasasaad dagiti tropa ti Espanya iti uneg ti syudad, tapno maliklikan tinapaot ken makadadael a gubat, sililimod ni imanamong ni Major General Elwil Otis ti Amerika ken Gobernador General Fermin Haudenes ti Espanya nga iurnos ti panagsukot ti syudad. Idi Agosto 13, 1898, rinaot dagiti tropa nga Amerikano ti Manila. Adda pa nagputok ken panaglalaban, ngem apaba daytoy.
Simuko dagiti tropa ti Espanya kamaudyan na anang palubos karagiti pwersa ti Amerika amang tengel iti syudad. Ti panang tengel ti Manila tinang patawod iti tensyon iti nagbaetan dagiti Amerikano ken Pilipino a revolusyonaryo. Timulong iti dagiti pwersa a Pilipino anang laban kadagiti Espanyol ken linikmot dati Manila. Nupay kasta, saan na napalubusan a sumrek iti syudad iti kontrolado dagiti Amerikano. Kayat ni Emilio Aguinaldo ken dagiti mangsupsuporta ken kuana ti waya-waya ti Pilipinas. Imbes kiti, rinugyan ti Estados Unidos tinangipasdek iti bukod na nga otoridad iti pagilyan. Idi 1898, nagpirma ti Espanya ken Estados Unidos iti Treaty of Paris. At ipanangimanihar iti Pilipinas ket impasa ti Espanya iti Estados Unidos. Adu a Pilipino ti saan a naragsakan iti daytoy a desisyon. Dagiti tensyon iti nagbaetan dagiti pwersa ti Pilipino kon Amerika ket nangitunda iti Philippine-American War idi 1899. Timak Battle of Manila ket saan laeng nga ababa nga engkwentro ti militar. Sigud ang nagkadwa ti Pilipinas kontra iti Espanya, ngem tapno masalwadan ti Amerika ti dayaw na, nakikonsabos iti Espanya para iti sinsinan a gubat. Tinasao a pasamak ti mangipalagip nga iti biag, adda dagiti nagpagayam nga iti maysa a tiyempo a nagtalekda iti tunggal maysa, ngem rimusing ti traidor kadakwada para iti bukod da a pag-imbagan. Ti panagtalek ket saan laeng a maipakita iti aramid, ngem kitdi karaman iti nakem ken panunot. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosoro. Amuyo kadi kabaelan ti tao amang pataod iti tudo babaen iti tulong ti nakaparswaan. Kasano kadi daytoy? Amuen kanidayan Monica Tukay. Kasingin ti panagposipos ti lubong dagiti karit ti nakaparswaan iti panagbiag ti tao. May saditan ti kinakirang wenno tikag ang mga apektar iti pagbiagan ng runa iti agrikultura. Ngem amuyo kadi asaan na nagsardeng ti tao amang sapol iti solusyon tapno makaparnuay iti tudo. Dayta ti makunkuna a cloud seeding. Ti cloud seeding kat may sa apamayan iti weather modification to sa dinno dagiti babasit a particles wenno dagiti seeding agent kat makatulong iti panangbukol ti water droplets wenno ice particles a mabalin ang mga iturong iti precipitation. Iti Pilipinas, karaman ti DOS ti pag-asa kadagiti ahensya nga adaan iti panakaammo ken operational capability iti cloud seeding. Ti umunaan na record a major droplets ket iti 1960s. Iti sidong ti Project Gourmet 2 anang saklaw iti 1968 aging 1969 as sinuportaran ti Estados Unidos sa babaen iti panagusar iti eroplano a C-130. Formal ang narugyan ti cloud seeding iti Pilipinas iti 1987 babaen iti Bureau of Soils and Water Management. Ngem kasano kadi ti proseso ti cloud seeding? Literal ti kay papanan ti cloud seeding ket mangpatawd iti artificial a todo, babaan iti tangatang nga adaan iti ulap. Ti umuna proseso ti cloud seeding ket ti panang determinada iti meteorologist no adda ket umdas ti ulap iti tangatang iti batugan ti maysa a lugar a makapaspasar iti tikag. Maala daytoy no adaan iti umdas a moisture, umno a temperatura, structure, ken dynamics para iti cloud seeding. May kadwa, ti panagpili ti umno akita ti cloud seeding, mabalin a glaciogenic seeding ken hygroscopic seeding. Iti Pilipinas, maaramid ti hygroscopic seeding. Agar aramat dagiti masaknan iti vacuum dried iodized salt ang may kabil iti warm convective wenno cumulus clouds tapno makapatawd iti water droplets amang itunda iti artificial rain o sar ti aircraft. May waras ti asin iti tangatang nangat-ngato ngem iti ulap. Dagiti salt particles ti mang-attract iti danong amang itunda iti collision ken coalescence. Literal ang dagiti babasit ang moisture particles iti tangatang ket agtitipon tapno makabukol iti dakdakkel a water droplets amatinag iti daga nga agbalin a tudo. Apaman ang mapasamak daytoy, tuloy-tuloy ti precipitation forming process ti natural atmospheric process. Itaatawan, nakapasar iti tikag ti region 2. Namin mano adaras ang napalano ti cloud seeding, aging gaanay patumpal tapno makatulong iti artificial rains. Mabalin kadi a kontrolan ti cloud seeding ti panawan? Saan?
Gaputa saan ang maaramid ti nasao a pamayan, no awan ti ulap kan saan matlang ang makontrol, no sa dinno ti matnagan ti tudo. Sigun iti World Meteorological Organization, makatulong ti rain enhancement iti sidong ti particular a cloud conditions, kasi ti cumulus clouds can stratiform clouds. Ngem agpanuray ti pagbanagan na iti natural a kasasaad, ti tangatang, iti makuna nga optimal conditions, mabali na mapasamak ti rainfall enhancement, ngem saan agarantisado ti tudo. Ti cloud seeding kat saan a magic, may sa daytoy a scientific intervention. Iti panawon ti tikag ken kinakurang ti tanom, mabalin daytoy a may sa apamayan, ngem agtalinaed ti pudno a solusyon, kat naibatay iti sensya, umiso a panagsagana, ken responsable a panangusar, iti nakaparswaan. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Kakailian ti word of the day ta ita nakuyom kay papanan na rito ikat makulimlim iti Filipino ken cloudy iti English. Partner ala no nakuyom ti tangatang kuna ni Dayan Tatay ket mabalin nga cloud seeding. Yung nuhan nga nakuyom ti tangatang awan iti clouds na saan nga mabalin nga agimula iti asin tapno matinag ti todo amang basa kadagiti mula. Talaga makapasar tayo tinakuyom nga panahon man nga gapo iti agtultuloy nga habagat rather kat adaman ti mabagbantayan manen nga dito'y apart tayo manen breves na so talaga ti expectar tayo nga aginit kumatatang Thursday no Friday kat nga natungpal nga almost 3 weeks, more 2 than weeks 2 weeks. na. Oo. Nga nakayam iti tangatang tayo. Agbabasa ti aglawlaw ko nata partner alak. Dagiti daduman nga makapamaga ka dagiti badbado da. So nga kumita manen dagiti laundry shops gaputa no nakayam iti tangatang adu dagiti kliyente da. Ngam iti sabali mataba nagpartner ala kunada garuden no nakuyam iti lubong ti maysa nga tao saan nga agpatingga dita. Adapay ti sumaruno kunada garuden iti drama da kadwa tayo nga ni Ferdinand ket agbanawag ti lawag nga mangipaay manen iti baro anam namay so ngano dagiti nakuyem nga bambanag iti aglawlaw tayo ket saan tayo maupay move forward and then ada iti kunada nga lawag at the end of the tunnel agpay so dayta kunada nga rod nya dayta ket lumabas met lang iti biag basta ti biag tayo ti nakuyem met nga time wenno panawon ngem dayta ket lumabas latta kas kunamen nga rod at the end of a dark tunnel is a ray of light. Masirayan para itinamnama. Yung no rayta nga namnama ket kaslaawan pay lang ket ano saan tayo kakailian nga orayan. Ket saan nga pagdaksan tinakuyam at tangatang or nakuyam alubong iti may sa tao gaputa dayta ket mangkibin kada tayo matkit di tapno mabailan tayo dagiti abang banag and then tapno kabailan tayo dagiti sumarsaruno pa pasamak ti biag. Nam kaslangahanan nga nakuyem ti biag mo tata. Talaga nalagpasamsan. Tas lakunada partner ala sumingsinghisingan ti langit. Ay ti lawag. Kakailian padaanan ti sumaruno a programa Schoolmates sa Norte Season 4 After School Edition. Sumaruno a Dagos eksakto alas 5 itamalem. Dahil tati pakabuklan, dagiti kang runa na damag, itangal daw, siyak na brevis bulsa. Indan mi kadakayo dagiti nababara, kompleto kan napapatag nga impormasyon, siyak ni ala sungduan. I-like, i-follow, kanag-subscribe, iti social media platforms, ti PTVCordillera, iti Facebook, TikTok, X, Instagram, kan YouTube. Aging kamanan, intun Lunes. Padaanan Lunes, aging gat Biyernes, agrugiti las 4 ti malam. Para itim no husto kon alisto at damag. Dakabi, ti mapagpiaran. Dahito iti, kang runan at damag.